Vawleicung khuazaram kip i ummi Chinmi unau hna, Pathian min in nan kut kan in tlaih hna, nan dam cio lai ti zumhnak kan nei. CCN channel zong nanmah thazaang peknak thawngin nihin ni tiang ṭhawng ngai le ralṭha ngai kar hlang lengmang ko. Tuni zong Laimi lakah kan pa bik a si tiah kan ruahmi Reverend Dr. Hre Kio he tonbiaruahnak caan kan nei ṭhan lai i mipi nih thazaang rak pe cio ding kan in sawm hna. Ka pa hi bantukin CCN channel ca na caan na kan pek caah kan i lawm tuk i hmasa bik ah nan innchungkhar kong le nangmah na sining kong na theih tawk in mipi caah va kan chim ta hmanh. Oh, kan kan innchungkhar cu te hi fa pali kan ngei. Nu pakhat pa pathum. An dihlak in Atlanta an um. Kan fapa hniang bik mawte kan ti cu kan sin ah um tu hi caan tawite a hung um. Kanmah pahnih hika Indianapolis an kan nupa kan um. Cun Indianapolis hin Indiana Chin Baptist Church an nei hi a um i cucu pastor kan ṭuan. Le atu hi a kum linak, kum nganak chung kan lut tu hi Indianapolis ah. Ka pa USA ah hin zeitindah na rak rat ning cang a si? Zeiti lam in dah na rak rat cun teh na phaknak ṭih cia hi setsat hi zeitluk hrawng dah si cang timi kong kha tampal te ma kan chim ta hmanh. America ah hin 1979 August thla kan phan. Kum 30 le kum thum hrawng si cang. Sau. Ka ratnak cu ve ah khin Falam Bible ka rak let. Ka let i cun kum nga ka let i Old Testament ka dih i cun United Bible Societies Bible Translation Consultant pawl nih ka Bible lehmi kha an check i mah cucun ziah kan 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 rianṭuan na kan bawmh lo an ti. Consultant ṭuan ve tinak khi si an ka sawm. Le cu lio cun Kawlram in chuah khawh si lo, passport zong siauh khawh si lo. Kan siauh zongah alaka si, an kan pe bal lo. Cun Mirang pawl kha cu lio ah cun kum khat ah vei khat vei hnih lawng Kawlram an luhter. Vei khat ah zarh khat lawng an um kho. An rong luh ah nikhat an chuah ni nikhat caam cu ninga lawng an caam kho. Cu tikah cun Bible leh kha vei duh tluk in an ong min lo. Cucaah cun na kan bawmh ahcun nang Kawlram an um lai na ti khawh deuh lai an ti e tiah an ka sawm cun e tiah kan ti passport kan siauh kan siauh kan hmuh. Cun Kawlram passport in America kan ra 1979 ah. Mah cun Van Lian nu zong sianginn a kai ke zong ka kai. Van Lian nu zong mathematics kha cawnpiak a duh i a cawnpiak khawh ding in lehhmah a hmuh tikah pei nih American cozah nih saza kan duh ti hna kan lak saza ah math cawnpiaktu ding ah mah cucun green card in kan pek colh. Ahcun kannih kha PhD ka on tikah Emory University ah PhD ka kai i ka on tikah Kawlram va tlung loin Guam ah khan Micronesia le Solomon Islands le Papua New Guinea lei Bible lehmi kha cektu ding ah an ka kuat. Cun ah Guam ah kum saupi kan va umnak kha si. Cuti si ahcun teh ka pa atu lio i senior pastor na ṭuannak ICBC ah biakinn sak nan i timhnak kongkau le hmunhma nan cawkmi hmunhma hna kha pahnih a hlatnak zong ah pakhat an cawk chapmi um ti pawl kha kha fiang deuh in mipi sinah rak kan chim ta hmanh. Pathian nih ICBC Indiana Chin Baptist Church cu Pathian nih a kan thluachuah ngai te ka ruah. Minung kan karh chin lengmang tu cu 1600 deng kan si cang. Cun biakinn sak zong kan i tim i stop 12 ah khin biakinn hmun zong ek ah paruk deng kan cawk. Le kan sak lai kan tinak kum thum li pi si cang. Kan sa ngai kho rih lo. Vei kha a pawngkam a ummi apartment nih khan nan sa kho tiah zei kan ti okay an kan ti rih lo. Tuan an kan ti lai tiah kan ruah. Kan kan tlinh deng cang tiah kan ruah. Tukum chungah cun kan thok kho lai tiah ka ruah. Le kan thok khawh si ahcun a ngan ngai lai. A sau le hna cu pi 200 le pi 80 hrawng si lai. Saupi. Dawh ca dawh lai lo sinan kan sia rem ahcun sanctuary atu kan i pumhnak tiapi khi si lai, gym zong khi tiapi si lai, le. Sunday school khan hra hrawng kan nei lai i biakinn pungsan a lawh lo hmanh ah a chung kan siamrem kha ṭha deuh kan ti. Kan Sunday school hi minung 300 leng hrawng an si cu. Cucaah cun khan tam nawn kan duh. Le atu zongah kan ṭhan chin si ahcun nikhat khat ah service pakhat si loin service pahnih zong kan tuah te ko lai ta. American pawl zong an ti ve ko ta kan ti ti khan kan timh. Le thok cu kan thok rih lo asinain tuan kan thok lai tiah ka zumh. Cun a dang hmun kan cawkmi cu biakinn saknak a si lo. Hika han khan 40 hrawng si. Sinain a hla lo. Le dum ca ding khi si. Dum ca ding si kan Laimi nih dum tuah kan duh. Le mah khakha dum Laimi paoh nih eka 61 kan cawk. Kaupi hnarcheu cu vei dum tuahnak ṭha khi si. Hnarcheu cu tupi chung bantuk khi si. Thing ngan pipi a um. Laitlang a lo. Cucaah New Chin Hills ti usila tiah a min zong ka ti upa pawl nih a ṭha ko an ti atu kha an lung a tling. New Chin Hills tiah ca kan va tar lai kan ti. Le vei ah kan pu Thlakhar Dr. Thlakhar ti a um Seattle ah doctor ṭuan i amah nih inn a sak i inn sakmi ah khan Chin Hills Building ti bal ko a Laitlang i Chin Hills ve America i Chin Hills Building um ti ca saṭal tuk ṭung ka ti. Mah cucu ka ka thluak chung um peng cu hika dum kan cawk tikah ah New Chin Hills ti usila ṭha lai ka ti. Mah cucu ta ta ve signboard pi kan tar lai kan ti. Le va si kho seh la keimah saduhthah ahcun bawlung chuihnak kan tuah lai ka ti. Laimi cu bawlung chuih kan duh tuk i duh paoh khin ah khin mi kan hlan ko le ti lo in chuih khawh pengnak ding cun dum tuah pek khawhnak ding inn zong um ciam ah kha kan training tuah khawhnak ding cun inn sa kho selaw camping zong tuah khawhnak ding a hmun tampi a um. Cucaah kanmah ICBC ca lawng si lo Laimi a herhmi paoh nih Indianapolis lawng si hlah hmun dang zong an duh le an training an ra tuah khawhnak ding camping an ra tuah khawhnak ding ah cang seh ti kha kan duhnak a si. Laimi nih camping tuah kan duh tikah mi mi sinah tangka thong tampi kan pek ṭheo cu kannih hna cu kum fatin kan tuah i kum khat ah thong 15 hna dok kan dih cu. Cu ziahmah hi hmun caw sila innte sau sila kan riah khawhnak si ahcun kanmah ta si ṭha lai lo me kan ti. Laimi ca kan timi si mah khi. Cucaah cun New Chin Hills ti sila kan ti kan ti khawh men te lai. Kan hnu hrawng kha Georgia lei hna khan pastor kha na ṭuan chih la tu hi teh na ṭuan ti maw? Cun ICBC ah hin teh zei tluk sau hrawng dah na ṭuan cang? ICBC ah hin senior pastor in kan ti tu hi kum kum nga chuah kan lut. Cun Atlanta, Georgia khi Chin Community Baptist Church ti a um i mah cucu pastor kan ṭuan fawn. Cucaah Indianapolis ah zarh hnih, cun Atlanta zarh hnih, thlakhat ah kan kal lengmang. Khin ah zarh hnih, hin ah zarh hnih kan vak lengmang. Pa cu cu minung pakhat nih Khrihfabu bu hnih i pastor ṭuan cu a ba hna te na ba maw cun teh khatlei mithmuh ah teh hihi a poi hnga maw nang upat lei zong si tikah hi a si khawh lo caah ma si khatlei kam pastor hmuh khawh lo caah ma si. Saduh saduh thah cu si lo. A ṭha bik cu full time ten hmun khat ah ṭuan cu ṭha bik nain atu ahcun vei a kap hnih khan herh veve si tikah an herhnak kha ngan veve a si ahcun hitihin zarh hnih zarh hin kan ti hnek lai i a ṭhat lo si le khuadang zong kan ruat ṭhan te lai tiah kan ti. Cucaah cun atu tiang cu Indianapolis ah hin kum nga nak si, Atlanta khan kum hnih nak a si. Kan re cu thei. Sinain Khrihfabu caah va ṭuan lonak in cun zarh hnih va um zong can caah ṭhahnem rua tiah kan ruah. Ka pa cu ti si ko ah hin hal ko ning law US ah hin pastor a phanmi tampi um cang ko le ti. Hi bantuk hna cu anmah le hna te i kawl awk hna an ṭha lo maw? Indianapolis ah hin cun keimah lawng ka si lo i Reverend Lal Cung Awi le Reverend Tluang Thang kan si, pathum kan si. Cun tu naite ah Reverend Zabik kha kan lak i honorary pastor ah full time cu si lo nain kan herh tik kan bawmh ṭheo. Cucaah cun sa pastor kan za pah ko ti ka ruah. Atlanta ah hin atu hi Malaysia in Sarun Cung Mang an sawm i tu. Tu ka ruahnak tu April thla chung cu phan lai dah ti ka ruah. Ani kha full time si lai, kei kha part time bantukin si lai kan i bawm lai, a ṭha lai ti ka ruah. An kawl liopi si a ṭha ko, an hmuh cang, a ra lai. Malaysia an ra lai. Okay. Cuti si ahcun te ka pa atu hrawng hi Bible commentary a ṭial ti thawng kan in theih i zei tuak dah na lim cang cun te Bible commentary hi Laimi ca hin te a ṭhahnem tuk lai zei tiang khi dah a ṭhahnem lai tiah na hei zumh ning si. Keimah ruahnak ahcun Bible ca ngeih lawng cu a za lo tiah ka ruah. Cucaah cun vei holh Laimi lakah holh pipa deuh Tidim, Falam, Halkha, Mindat ti bantuk hin cun holh pipa deuh tam deuh nih a ngeimi nih hin cun commentary ngeih a ṭha tiah ka ruah. Commentary kan ngeih lo ahcun kan Bible ca kan hmuh ning kan pom ning kha mah duh paoh deuh ah kal i cucaah cun commentary nih hin tlawmpal te kan Khrihfabu kan zumh ning kan i hruai ning kan kal ning kha a tiluan kha a kan bawmh deuh lai tiah ruahnak ka ngei. Bible ca cu biapi bik a changtu ahcun commentary cu si ko tiah ka ruah. Cucaah cun atu cu Falam holh in kan ṭial lengmang atu hi kum riat hrawng kan ṭuan cang. Cauk tu hi pariat hrawng kan dih ve. Cun Bible cathar hi uk 16 in 16 volumes in tuah ding kan ti. Hnarcheu cu kan dih cang tu hi. Tu zong ah chunzan in ka ṭuan lengmang lio si. Cuti si ahcun Falam lei holh lawng na ṭial rih tinak si le. Falam holh in ka ṭial. Hakha lei le Tidim lei hna te na ti maw cun atu ahcun hei ti ko ah Falam lei nak cun Hakha lei nih kan herh deuh tiah na ruat lo maw? Hakha lei kan tam deuh le hei ti ko usih law. Halkha lei zong ah atu atu an um i vei sa sang or um lio ah amah nih khan a hruai hna i atu cu vanchiat ah kan thih tak i sinain committee nih an tuah i an chuah pah ko ṭha ko lai le keimah zong ruahnak tete an ka hal pah i hitin hitin ṭha hnga ma tinak ka ruahnak tete hna zong ka chimh pah i a ṭha ko lai ti ka ruah. Laimi zong siseh Kawlram ahcun commentary a series in tuah bal si hlah kaw an thiam cio lo kan thiam cio lo hmasa bik si a ṭha hnga maw tiin kan ruahnak a si. Atu tiang ahcun Falam lei kan tuahmi hi pastor nih an hman cun Khrihfabu nih an hman ngai i an cawk ngai kan ṭialmi hi an cawk ngai i kaa lawm ngai te. Khrihfabu ca santlai tiah kan ruah. Okay, ka pa cu ti si ahcun teh atu Bible ca an ṭialmi hi nangmah UBS ah na rak ṭuan lo hnun aho nih dah edit te pawl an tuah cun teh Bible ca hi tu lei ah atu ah Delhi zong an chuah cun Malaysia zong ah khan print ding ti phunphai hna an timh rua. Kha pawl hna kha teh Bible ca hi duh paoh in mah nih tuah khawh si ko maw nawl aho tlangtlaknak hna a hau maw? Bible ca chuah tikah bik cu copyright a ngeimi cu Bible Society an si. Cun vei ahcun ka ruahnak ah Kawlram ta khi copyright khi UBS United Bible Society sin a ngei lai ti ka ruah. Kan i lio kanmah ka ṭuan lio cun UBS a si peng ko. Cun veikhat veihnih cu vei Kawlram ahcun Bible ca kan chuah khawh lo caah vei ramdang i UBS Hong Kong ti bantuk India ti bantuk ah kan print i khatin kan luhter tikah anmah nih khan copyright an nei bantuk kan um ṭheo. A ngaitu bik cu UBS si. Sinain atu cu Kawlram zong ah duhsah tein chuah khawh si an ti caah Kawlram Bible Society in copyright ngaih ding si ko. Cucaah cun Bible ca chuah tikah Rambia Aizawl lei Malaysia lei zong nih an chuah duh si ahcun Bible Society kha chimh ta cu ṭha. Mah hi kan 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 duh i kan rak chuah ve lai hi ti anmah lungtlinnak kan chuah cu ṭha. Duh paoh i ti edit te hna cu anmah duh paoh in ti kho lo. Bible Society nih edit tuah cun rem revise tuah ti ban cu Bible Society tavuan si. A chuah fangfang kha cu Bible Society chim i chuah chuah ding a ṭha ko. An rak chuah kho ko lai. Sinain chimh ta cu ṭha. Sihrim ah pa cu ti si ahcun teh atu vei atu Laimi chungah hin Kawlram lei ah hna cun pastor te le evangelist pawl kha an rak i rem lo ngai ti thawng kan theih i mah kha na hei hmuh dan tawk ah zei ruang zei khi dah an i el biknak si pastor lei ah maw thazaang dernak um maw evangelist lei ah dah thazaang dernak um? Ka ruahnak ah an i rem an i rem deuh lo ti cu ka theih tawn. Sinain a zual tuk rua lo ti ka ruah. Keimah Kawlram ka va tlawn tik zongah duhsah tein khi discussion kan suinui caan a um, kan i ruah caan a um. Cun training an pahnih khan pastor he evangelist training kan pe cia la ti zong an ka ti ṭheo. Sinain caan ka neih ṭheo lo caah ka ti khawh lomi a si. Sinain ka ruahnak ah tlawm tete remlonak a um si le a kap hnih i santlaih lonak zong si kho men. Kan Bible caah pastor cu Pathian a fialmi an si ti a um. Cun evangelist zong cu Pathian a fialmi an si ve ko ti a um ve ko. A pahnih in Khrihfabu Khrihfabu thazaang petu an si an pahnih in. Le pastor role kha Khrihfabu zohkhenh. Cun evangelist kha Pathian a thei lomi hna ca Pathian theitu an si nakhnga an tavuan si ti ka ruah. Le cu tikah cun evangelist nih Pathian a hngal rih lomi a zum lomi hna kha Pathian zumtu an siter hna i a zummi kha pastor nih an cawk hna, an zohkhenh hna. Mah cucu a role kha an rian kha tlawmte cu a dang veve ko nain aa khahnak tampi a um. Khrihfabu ṭhanter, ṭhawnter, an zumhnak fehter ding khan pahnih a si. Kan san kan san keimah zong pastor ka si caah kan santlaih lonak ṭheo zel si tiah cun pastor nih vei kha evangelist tluk in phungchim kan thiam lo caan tampi a um. Evangelist phungchim an thiam. Sihmanhsehlaw evangelist kha pastor bantukin Khrihfabu zohkhenh an thiam lo caan tampi a um. Cun vei pastor nakin evangelist nih Pathian bia an chim i mi thinlung an thlenter tikah khan vei tampi cu pastor zong nih nahchuah thinlung nih fawite. Cun evangelist zong nih pastor santlai lo ti soi kha fawite. Mah kha kha pahnih in sum ding si. Evangelist zong nih pastor kha vei a santlai lo nan pastor i ti pawl kha ti ding si lo. An ti khawh zat an ti cun an zohkhenh khawh zat an zoh, an cawk hramh khawh zat an cawk hramh i ka ngaingai ti ahcun pastor nih kum saupi Laitlang cu kum 100 congh cangmi Khrihfabu an si. Cun evangelist zong nih khan Khrihfabu a si cia zong kha ṭhangh ṭhan hau lengmang. Mah kha kha evangelist tavuan si ve ko. Pastor zong nih mah kha kha i nautat ding zong si lo, sawm ding kha. Cun vei nahchuah ding zong si lo. Ṭhangh ṭhan lengmang haumi si. Sihmanhsehlaw evangelist pastor he lungtlinnak ngeih tein ṭhangh ṭhannak kan tuah lai ti si an pahnih tein tuah ṭi ding si. Kha an i ṭhang kha nang zohkhenh hna tiin evangelist nih ti ta ding si. An i ṭhang kha ṭha tein zohkhenh hna. Cun pastor zong nih kha ṭhangh kan herh kan bawm ti sawm ve ding si ko. Le cucaah cun kan santlaih lonak tete cu pastor nih kan santlaih lo kan santlaih lonak kan ṭhangh khawh hna lo caan a um. Evangelist kan ṭhanh hna cu nan pastor ṭha lo hi ti ta fawi te. Le mah kha kha i sum veve ding si ko. Le pahnih in Khrihfabu ṭhatnak ka tuah ding si ko. Le ka Laitlang ah cu tluk cun ka theih vial si ahcun a chia tuk rua lo ti ka ruah. Ka theihnak ka va tlawng pah ṭheo si kaw vei an i rem lonak kha a fak tuk lo. Ṭha pah ko lai. Pa cu thi si ahcun teh Laitlang lei ah khin atu Khrihfabu hei ti ko ahcun AG le CJC hei ti hna le UPC hei ti le Baptist hei ti hna khi an i rem lo ngai hna i pastor le pastor te zong khi i rem lo bantuk khin an kal i kan hei biak cu Jesuh Khrih kha hei si cio ko ti kan vai tinh cio cu vanram phak hei si cio ko i mah khi khi a zei te khi dah kan i el cemnak khi a si tawn a zei khi dah kan thazaang dernak a si pakhat le pakhat kan i theihthiam lo bia ma si maw pakhat le pakhat a chuak kan i pek duh lo bia dah si hnga? Kan kan Laitlang ah vei kan let khan a haumi cu Khrihfabu bu khat lawng kan si ti lo ti kha let ṭhan a hau. Khrihfabu tampi a um cang. Tam tuk hmat tam tuk lehlam. Tampi a um cang i mah kha kha a hlan ahcun Baptist lawng kan rak si ṭheo tikah kha bantuk thinlung ngeih ti awk si lo. Kanmah lawng kan si ti lo, Khrihfabu tampi kan um cang i cucaah cun kan i rem a hau ti kha vei kan kan lungput siseh la. Khrihfa cio kan si cucaah cun kan i rem a hau. Kan Khrih kan Khrihfabu a ṭhat a hau, kan Laimi a ṭhat a hau ti kha kan kan thinlung kau pin tuah sehla. Cun kan i rem ṭheo lonak cu vei kan santlaih lonak cu midang Khrihfabu va lak kha kan hmang ṭheo. Le keimah zong Laitlang ah khui kum zei kum 15 ka um Falam pastor ka ṭuan. Falam Christian Council kan tuah i Methodist, Presbyterian, ICB, Baptist kan si ka cu lio ah cun mah kha kha kan i tong i Kha bantuk Khrihfabu i laknak le kan sin a rau ti sawmnak um tikah khan kanmah sin a phan ṭheo. Cucaah cun Falam Christian Council ah khan voikhat voihnih cu kan i sik caan a um. Ziah ma cu ti cun mi, mi Khrihfabu nan lak hna tiah sihmanhsehlaw mah kha ti kan ti kha rem kan duh caah a si. Khrihfabu khuai kan duh caah a si lo. Cucaah cun khati atu zongah Falam Christian Council ti an nei ko Halkha zong an nei ko. Kha bantuk ah khan remnak tuah ding si. An lung aa rem lo zongah an thinlung an thin a hun zongah an ngaihchiat zongah kha bantuk ah khan kha ra tuah u. Mah hihi Khrihfabu lakah zoh dawh lo zong kan um sual lai. Cucaah cun kan mi, midang Khrihfabu aa dawh loin kan lak sual hna si ahcun mah kha tuah lo awkah kan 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 ralrin ṭha lo maw ti kha pakhat le pakhat suinui ding si. Pastor pastor kan i ton khawh lo si ahcun a poi ngai. Ton khawh ding kan si. Church Council ti a va um lo hmanh ah kha remnak khua khang te si ti ding si ko. Le bu tampi kan um remnak khua khan ding si. Laimi kan si i rem ding kan si. Cun Khrihfa kan si tikah cun kanmah lawng kan i rem hmanh midang aa rem lomi remhtu cu pei kan si cu. Kan tavuan a ruah ding si ko. Laimi cu i remh kho lo ti zong kan um awk si lo. Kan i remh khawh cio awk si ko. Kei cu hope ka nei peng ko, ṭha ko lai ka ti ko. Atu tiang ahcun Laitlang ka va tlun tikah a zual lei si lo, ṭha deuh lio si ko ti ka ruah. Khrihfabu hme tete zong nih biakinn an sak, anmah te nan i pum, evangelist zong an nei, choir zong an nei, a ṭha ko ka hei ti ko Laimi caah. Si sun ka pa kha bantuk tete kha pastor te khi kha bantuk an el lengmang mi khi piangthar an i ti ko ahcun pakhat le pakhat khi i theihthiam ding si ko mi khi zeiruang dah khi tluk hin kan pastor te hi kan piangthar thlu la ti na zum ma ka pa kei khat lei kam ahcun ka ruat tawn. Pastor te lak zong ahcun piangthar lo cu nan ve ko lai. Cun zei hi dah pianthar a si ti zong kha kan i khat cio hoi lai lo. A cheu cu Paul bantukin pianthar a hau ti tu kan um lai. A cheu cu Peter bantukin kan si hau ti kan um lai. Cucaah cun zei hi dah pianthar ti cu kan, kan, kan i khat lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka auh, Pathian nih a ka fial, Pathian rian ka ṭuan, ka nunnak, ka thazaang zeizong vialte Pathian ca ka pek kan timi kha kan hrampi bik cu si awk si. Le cu tikah cun pastor lak zongah kha bantuk stage a phan kho rih lomi kha an um sual si ahcun ruah ṭhan hau. Pathian nih a ka kawh, a ka auh, a rian ka ṭuan ti theih lo in cun pastor ṭuan awk ṭha lo. Cu tikah cun khati Pathian nih a ka auh timi kha an ṭuan tikah cun pastor pakhat le pakhat piangthar veve zong i rem lo cu si awk si lo. Sihmanhsehlaw pei Khrihfabu a hramthawk te ah Paul le hawikom zong an rak rem lo caan um ve ko. Le cucaah cun kan i rem khawh lo zong ah hin vei seihpiat ding si lo, ngaihchiat tuk ding si lo. Aa rian ṭuanṭi kan ṭuanṭi khawh lo si ca dangdang ṭuan ko usih ti kha vei zei kan ti dah zoh zoh rem tein a dangdang tein ṭuan ding si ko. Hramthawh tein rak um ko kha bantuk kha tuchan zong um cio ko. Cucaah cun kan i rem khawh lo si ahcun vei i hna hnok loin kan area kan area tiah ṭuan ding si ko ka ti ko. Cule cun Khrihfabu chungah man a biak kanmah Baptist chung si ahcun nang na piangthar nang na piangthar lo ti Khrihfa Baptist Khrihfabu chungah kan i remnak kan rem ronak ka thei lo. Baptist chungah cun a nang cu na piangthar nang, nang na piangthar lo tiah kan i ti kan i si bal lo. Sihmanhsehlaw kan cawng kan i cawnpiak cun ṭhan kan i zuam cio. Pastor te zong cu training kan tuah lengmang ko cu kum fatin nawn in pastor training kan tuah ko. Cucaah cun ṭhat dawh seh bu dang cu kha bantuk khan training an tuah ve ko lai ti ka zumh ko. Sihmanhsehlaw kannih Baptist kha a hlan in bupi kan rak si tikah bupi kan si kanmah kan si bik ti thinlung kha mi cungah nawl kan ngeih awk si ti kha kan nei ti lo. Tu ahcun kan i theihthiam ve cang. Cucaah bu dang zong nih kha bantuk i kan i theihthiam awk a si timi kha an neih cio awk si ko. Cuti si cun ka pa atu pianthar timi hi teh a tawifiangnak in bianabia Baptist lei kan pianthar ding le hlimlam pawl an pianthar ding kha ai dang i Laitlang lei kan um lio hna ahcun Baptist pawl cu mithi nan si tiah hna khan soi kha kan tong ngai i hi bantuk pianthar khi pianthar ti ko ahcun thlarau in hrin ti kha si ko i a vai khat mi kha si ko i a zei khi dah kan thinlung i a rian tuan ding kha a vai dan cio lo mi si hnga a caan caan cun an thinlung duhnak hlah man zulh deuh tawn rua ti khi kei zong ka hmuh ve ning si i pianthar ti ko ah khin le kan pian pianthar timi te khi a fiannak bik zei khi dah pianthar timi khi na hei sawh duh cem mi si? Keimah ka ruahnak ah cun pianthar timi cu kan nu pachung in kan chuah i kan lung zeiti hmanh in Pathian nih a kan hninh a kan thlen. Thlarau nih ka cung rian a ṭuan. Pathian minung ka si ti kan i hngalh lo si ahcun ka nu pachung ka chuah ning tein ka kal ko lai ti ka cu pianthar si bal lo ti ka ruah ko. A piangthar bal lo rih in. Sihmanhsehlaw a nun chungah Pathian nih a ka sawm, Pathian nih a ka auh, a ka auhnak ka theih, a ka khamh, a minung ka si ti kan i theih kha cu kan i theih kha hau ngai cu. Pathian minung ka si ti kan i theih hau ngaingai tiah ka ruah. Mah kha a theimi paoh cu aw amah ta pe ka si, a fa ka si ti a theimi paoh cu kan piangthar tiah ka ruah. A cheu cu vei an pianthar tikah an ṭap lai i Damascus lam i Paul a pianthar bantuk kha kha bantuk ka piangthar, keimah bantukin na pianthar ve awk si ti awk si lo. Kan pian minung kan i lawh cio lo bantuk kan kan pianthar ning zong ca lo cio lai lo. Sihmanhsehlaw an dirhmun kha an i fian cu ṭha. Pathian ta ka si, a ka sawm, a ka auh, a ka thlen, amah nih lam a ka hruai nifatin te tiah piang ti thinlung a neimi cu piangthar ka chiah hna. Le cu tikah cun kha bantuk an si cio a si ahcun tlawmte zei kan ti lai dah a pin ṭhan deuh le dai deuh um pawl kan i dang. Ma cu phung si ko. Phung si ko. Le cucaah cun khati tlawmte a cheu cu hmailei ah biatak tein kal, a cheu cu hnulei an tang. Hmailei fang deuh paoh kha kan kan piangthar, tang pawl nan piangthar ti awk si lo. Kan Baptist hi a hram thok tein nan lung nan i thleng lai ti si pianthar bia kan rak nei theo lo. Kan pa le chan pianthar ti bia um lo. Nan lung i thleng u ti si. Mah kha ti khan kum 10 kum 10 kan hong kal tikah atu pianthar timi bia rong phanh tikah an 1960 hrawng in a thok i 60 kum 7 hrawng. Atu ahcun kum 40 kum 50 chungah pianthar bia kha leng cang i a hram thok te ahcun ka piangthar a timi bu nih khan Baptist pawl kha nan nih cu nan piangthar lo, mithi nan si, Baptist cu mithi bu nan si, nan thawhlawm zong vancung kai lai lo cu khan ti kan inn nak saupi ko, kan inn peng ko. Sihmanhsehlaw atu ah hin khati kum 40 kum 50 kan han chim tikah khan Baptist Khrihfabu kha tampi kan i hlau, kan i ṭhang. Pianthar zong kan piangthar ngai cang tu ahcun atu Baptist Khrihfabu cu Laitlang Khrihfabu cu na piangthar lo va ti awk ṭha ti lo ti ka ruah. An thar ngai cang. Le cucaah cun vei bu dang fatete ka piangthar timi tluk in kan ti lo hmata za lak te cu kan i hlau, kan i ṭhang, kan thar. Makha kan caah bu dang hnak nih kan sin an um caah an kan ṭhanpi ve ti ka ruah. Cun kanmah Khrihfabu, Baptist Khrihfabu zong kha tampi si ngai lo maw ti ruat in biatak te i ṭhangnak kan Baptist lak zong cu evangelist tampi kan um ve ko cu ta. Oh. Cucaah cun atu ahcun a hlan bantuk kan si ve ti lo. Tampi piangthar nih khan an kan tharpi i lawmh awk si. A hlan bantuk kan si ti lo tiah ka ruah. Si ka pa cu vial cu si lo kha ka lei kong ah khan cun atu cu nai hrawng cikhuai thawngpang ṭha ngai kan theihmi CCOC follow up kong ah hin zei nih khin dah na lung nangmah he follow up he a thoktu pa bik ah na hei si ko i nangmah thawng in kan thok khawh ṭhan la ti kha si ko seh law. Mah hi thawk ṭhan ding ah hin zeitin dah na lung he an tongh cem? Cu hlan zong kum hlei kum hra leng kan i din cang i ti hi hnu pi nangmah zong kum le khua na upa cang i hi hnu pi tluk in na lung a thawh i hi tluk in khuazaza hna na tlawn mi hi zei hi dah na lung an tongh cem mi si? CCOC hi ti thok ṭhan usih timi hi Keimah nih ka thok ti zong kaa ruat lem lo. Pathian nih ṭuan dingah Laimi a kan fial ti tu ti tu in ka ruat deuh. Le au tu bik ka si men lai au cu. Sinain keimah in ka thok tikah ruat lo. Ka au bik cu ka chim bik cu a si ti ahcun Laimi 1983 in CCOC kan rak thok. ZBC nih Hrang Tin Khum nih a kan hruai bik. 83 in 1990 tiang kum 16 an ṭuan tikah Laimi thlanglei a tam bik cu thlanglei Laitlang kha Khrihfabu an cang dih ko lai tin zumhnak kan rak nei. Very hopeful kan si. Sihmanhsehlaw kum 12 hrawng kan van kan van ṭuan lo tikah duhsah tein kan ruahnak nakin Khrihfa si ko lai tiah rianrang an si ko lai kan timi kha a rianrang lo. Cu lengah cun Bodhabata hna nih tampi an rak kan lak Khrihfami kha. Le cucaah cu kan tuah tik thlanglei Laitlang ah Mindat cu tampi zakhat ah 50 leng Khrihfa an si. Paletwa hna cu zakhat ah 25 an si hnga maw? Bia Paletwa hna cu khua 400 a um. 300 hna chungah khua 300 ah khan Khrihfa pakhat nan um rih lo. A minung in tuat tikah Paletwa ah khan thong 80 thong 7 hrawng an um. Mah kha chungah khan thong 50 thong 60 cu Khrihfa si rih lo. Le a nor zong kan nor kho lo tu tiang an. Tu tikah cun ziah Laimi si ṭung i hi zatzat Khrihfa kan si lo. Kan dihlak tein Laimi Khrihfa kan si rua ti kan ruat si lo ma ziah Khrihfa si lomi kan tampi ṭung ti kan ruah tikah zeital kan tuah lo ahcun ti kha ka ruat. Le cucaah cun Laimi mah kha kong kan thei tikah cun kan ṭuan awk a si ti an thei cio ti ka ruah. Keimah lawng ka si lo. Cu tik cu kan tuah lai kan ti tikah hin mi tampi nih an lung a tho. Kawlram zong a tho, America zong a tho, hmundang hmundang zong New Zealand zong ka va chim an tho. Europe zong an thinlung a tho ko, Australia zong an tho ko. Cu tikah cun kha bantuk Pathian nih Laimi ramdang ummi hi kan khua kan ram caah Khrihfa sinak dingah kan ṭuan hi ka lawm ngai te. Zeicahtiah Khrihfa kan si dih lo a si ahcun kan Laitlang ah Khrihfa kan si dih lo si ahcun kan ruahnak bantuk in kan sersiam kho lai lo ti ka ruah. Khrihfa kan si dih ahcun ka ruahnak i hruainak zong a fawi deuh awk si ti ka ruah. Kan lung zong i khah deuh awk si. Sihmanhsehlaw kan biaknak kan i khah lo si ahcun kan Laimi kan kan lung aa funnak ding fawi lo. Le cucaah cun Laimi nih kan dihlak nawn ten Khrihfa si u si law mana bia kan zinci hmuh zong aa khat deuh hnga. Kan holh zong tlawmpal tete cu aa naih deuh hnga tiah ka ruah. Khrihfa van si meeting kan tuah, civui kan tuah, hla kan sak ṭi, Bible ca kan cawn ṭi te hna si ahcun tampi ṭhahnem cu. Atu ZBC ah association 28 an um i minung thong tampi khati hmunkhat an ṭuan ti si ahcun kan thinlung neih lo awk ṭha lo cu. Cucaah cun Laimi dihlak kan Khrihfa si la zeitluk khin dah va ṭhat hnga ti ka ruah tikah khin ka thih hlan mai cu tuah a herh ti ruahnak ka ngei. Le Laimi nih tampi nih kan duh ti kan thinlung a thawh tikah kaa lawm ngaite. Kaa lawm ngaite. Atu ahcun ZBC nih an letkhan kan ṭuan ve lai. America i ummi CBC USA le ZBC kan ṭuanṭi lai ti an an lungtlinnak a va um tikah khan cun kan hna ngam tuk cang. Ah, kan ṭuan khawh lai ti ka ka lung a tho ngaite chinchin in. E, makha zawn lio khan nai hrawng te khan ZBC le CBC USA kha i hmuh thiam lonak te um i a hlei cin mam ban bia palai pawl kha hika CBC USA nih an thim na ZBC nih an thim na hiti bantuk te le cun second round a follow up kong hmun ah khan i el ngai le i vei ngai kha si kha pawl na kha a herh maw second round ti zong ah second round hei ti ding si ko tung follow up ti zong cu a zei khi dah a zei khi dah follow up an ti duhnak a zei khi dah second round an ti duhnak cun a zei khi dah ZBC le CBC USA kha an hmuh thiam lonak bik si. CBC USA le ZBC an hmuh thiam lonak ti kha a si tuk lo. I hmuh thiam lonak um lo tiah ka ruah. Voi Kawlram zong kan va kal kan suinui. Cun Kawlram kan suinui i mi kha hika kan rak put tikah a dihlak te khan cun kan let khan kho lo. A phung si ko. Ruahnak i dan te phung si ko sihmanhsehlaw mah kha ruahnak i dan mi tete kha he te kan suinui kan suinui kan suinui i zalak te kan suinui. Kan chim lo ding bia zong kan chim rua te ka ruah. Kan chim hnga ding bia zong kan chim lo. Sihmanhsehlaw kha bantuk he ti kan i sui nu i atu ZBC he ṭuanṭi usih ti lungtlinnak um tik seh cu kha bantuk zei kan ti testing time bantuk kha kan lonh ter rua. Kan lonh cang i zei khi dah ka lawhter ti ahcun Bawi Jesuh Khrih Jordan a tipilnak a ing le thlarau nih a par ah ka fa na si tiah Pathian bia theih ah zeitluk dah a lawmh lai. Sihmanhsehlaw vei ni 40 hniksaknak a ing. Kha bantuk dengmang khan ka ruat. ZBC vei vei ah CCOC kan tuah lai kan van ti kan i lawmh zia kan thin a tlung a thawh zia. Sihmanhsehlaw zeitin dah kan ṭuan lai ti kan van tuah tikah kan ruahnak nakin ruah ding tampi rak um. Kan thinlung zong aa khah lonak tete um. Kan suinui kan suinui kan suinui ZBC nih ṭuanṭi si an ti tikah hin cun ka ruahnak ah ka hneksaknak kan ton caan cu kan lonh. Bawi Jesuh bantukin hneksaknak a ton caan kha a tei tiah ka ruah. Kanmah zong CCOC kong ah hin hneksaknak kan neihmi caan kha kan tei, kan lonh. Atu ahcun full speed in biatak tein ṭuan ding kan si cang tiah ka ruah. Atu ZBC le CBC USA kha May, June thla Rangoon ah an i tong lai i June thla ni riat an ti ma kha. Mah cucu an i ton tikah khan Philly Mindat Palet kan palet kan kaw i an GS te le an mission director pawl kan ra ve lai i Rangoon ah ni zeizat dik kan i suinoi hoi lai i mah cu tikah cun ka ruahnak ahcun hitin kan ṭuan lai, hitin kan ṭuan lai, hitin kan ṭuan lai tiah guidelines bantukin kan ṭuan dingmi policy siseh, kan step siseh dihlak tein detail in kan ṭial lai. Tuhnu kum 15, kum 20, kum 20 kum nga hitin ṭuan usih timi kha ṭuan zeitin a tangka kan thawh lai, zeitin kan hman lai ti te hna tiang khan kan tuah lai. Detail planning kan tuah lai tiah ka ruah. Cu tikah cun ve harnak tete um ai kon ko ZBC he America i ummi he kan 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 phisin khawh ko lai tiah ka ruah. Le vei ZBC le hika i theihthiam lonak timi tete cu bana bia Kawlram i CCOC committee kha ZBC nih ser sehla ti le America ummi nih ser u sehla ti te hna kha si. Le Z hi CBC USA nih ser u sehla timi kha minung hi committee si hna sehla kan timi kha ZBC nan rak zoh tikah hi, hi le hi cu kan chap piak u an ti e kan an ti ko. Cucaah cun ka ruahnak ah kha piahtana kha kan lonh khawh. Tu ca rem tiah ka ruah. Cucaah cun Pathian nih a kan bawmh. ZBC nih khami kan mah kha kan timi tete khan rak let khan lai lo ti kan phang ngai. Sinain tu cu ZBC an, an rak kan pompiak kan kan cohlan piak khawh i kan phannak vialte a dih cang. Ṭha ngai te ti ka ruah. Ah, sesun ka pa, atu hi follow up CCOC follow up ah hin kanmah Hakha Thantlang lawng hlah maw kan i tel rua tiin ka ruat i kan unau Falam lei hna te na chim ko CBNA hna zongah na chim ti thawng kan theih. Cun kan unau Tedim hna lei zongah te na chim hna maw? Cun kha cu hlan i CCOC zongah cun taktak ti ahcun Tedim lei kan unau hna kha nunnak tampi a rak pe mi an si. Atu follow up hi ti ti follow up tuah ding ah hin teh an thinlung hna tho maw? Cun a zeite hi dah an i fonh duh lo bik nak hi si hnga ti na ruah? Vei thil pahnih pathum von sim ta ka fianter ta ka duhmi cu vei rian kan ṭuan tikah hin kan saduhthah tluk in a step khi kan lak kho ṭheo lo. Mah cucu kanmah santlaih lo bia si. Keimah santlaih lo zong kaa chia. Kan saduhthah bantukin rian kan ṭuanmi kan ṭuan kho ṭheo lo. Banabia saduhthah va si kho sehla CCOC kan thok lai ti tikah khan keimah zong nih cun Laimi paoh kha Tidim, Falam, Halkha, Mindat, Kanpetlet, Paletwa, Matu zapi tein upa pawl kha ra tu o mah hi CCOC thok sila ṭha lo maw tiin ti u silaw. Mah cu tikah cun a kan lungtling cio ko tiah thok u silaw piahtana tampi kan phisin khawh hnga. Mah kha the first stage kha kan rak ṭhelh. Kan ṭhelhnak cu kan lungtho tuk ko. Kan lungtho tuk ko. A dang khan tho cio ve ko roi lai i ei tiah an kan komh dih ko roi lai tin kan ruat rak si lo. Oh. Le mah cucu pakhat kan kan ṭhelhmi. Cun A pahnihnak ruah a haumi cu America ah hin CBC USA hi khi organization ah a ngan bik Laimi lak ah cun si. Atu ah Khrihfabu 63 a um. CCOC kan ṭuan lai ti a si ahcun a ṭhawng bik, a zaangruhpi bik cu CBC USA si awk si ti ka ruah. Minung zong in, cun hruaitu zong in, paisa zong in, cun a dangdang lei zong in kan caah suttung bantuk kan i rinh awk kha si tiah ka ruah. Mah cu tikah cun mah kha, mah kha CBC USA lawng nih kan ṭuan lai ti zong cu kan ruat pek lo. Dang kan sawm hna lai kan ti a hram thawh tein Kansas City kan meeting lio zong kan tampi kan sawm ko hna. Le a ra mi an ra, ra lo mi zong an um ve ko. Cun Falam lei CB, CBA zong nih ZBC an lungtlin si ahcun kan i tel ve le tibi an rak chah ko EC nih. Le atu ah hin CBC USA le ZBC lawng ṭuanṭi ding in atu lawlaw si ahcun a um. Sihmanhsehlaw vei CCOC committee pawl nih kan thinlung cu kanmah lawng kan si lai lo, kan sawm dih hna lai kan ti. Le atu ah hin vei ah mah kha CCOC committee kha kan i tong ṭhan lai i kan i ton hlan hmanh ah kan sawm hna lai, kan sawm hna ṭha lo maw ti kha email ka von thlah tuah lai ti ka ruat. Kan sawm cang hna ṭha lo maw? Falam lei zong cu anmah tein vei Upper Chin Dun ah ZBC he kan ṭuanṭi lai ti bia an chah. Mission ṭuan na nana cu i lawmh ding si ko. Ngaihchiat ding si lo. An ṭuan khawh zat a si, ṭuan lonak cun ṭuan a ṭha bik ṭhiamṭhiam. Le cucaah cun kan sawm hna tikah Tidim, Falam, Halkha, Mindat, Paletwa, Kanpalet, Matu, Zotung, Sizin, Mara kan sawm ṭhan hna lai i a ra a kan kom zat paoh nih kan komh lai, kan ṭuanṭi lai. Mah cu tikah cun unau dang an rat si ahcun CBC USA tangah CCOC kha um loin independent nawn tein amah tein um sehlaw. Cu tikah cun America i Laimi vialte, Europe i Laimi vialte, Australia, cun Malaysia, New Zealand ramdang vialte kha thazaang fun u law, kom u law, mah kha kan ti khawh lai tiah ka ruah. Europe zong nih paisa an kan kuat cang. New Zealand zong ka chimh hna i kan i zuam lai an ti. Malaysia zong nih kan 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 i tel ve lai ti ti an um cang. Cucaah cun tu cu kum khat lawng kan ṭuannak ser i tu hnu kum thum kum li kum nga ahcun Laimi dihlak tein a kan funtu si ko lai ti ka ruat. Duhsah ti kan sawm hna lai i a kan kawm zat kan ṭuan lai. Duhsah tein duhsah tein duhsah tein kan ṭuan lai. Ka ruahnak ahcun an Laimi dihlak kan si lo hmanh ah zakhat ah 70 80 cu kan i tel te ko lai ti ka ruah. Panabia khi Tidim zo kan ti hna mu, Tidim kha zo an um. America ah hin zeizat dah nan um ti ka hal ti ka tu nai te an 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 khi an coordinator pa he kan i bia. Zo hi zeizat dah America nan um ka ti, thong li leng a ti. Hey, zo thong li leng ma nan um ka ti. Oh, conference kan nei lai Atlanta, phung na kan chim kho lai maw ti, chim kho ka ti. Ma cu cun minung thong li an rat lo hmanh ah zalak tein ra lai. Zo lawnglawng Atlanta. Le mah khakha a hramthok tein zo kha vei hi bantuk COC rianṭuan tin a duh phun an si. An i tel men lai te ka vong sawm hna lai ka ti. Tu May thla ni 26 si rua ka ti, khan ah khan ka vong sawm hna lai i kha mah hihi Laimi kan dihlak tavuan si tiah ka vong ti hna lai ka ti ka ruahnak ah. Cun sizin pawl nih khan ZBC an i tel cu kan i tel lai in kan ti cang. Cucaah cun hopeful ngai ka si. Zotung cu kan i tel lai in ti ko, Matu kan i tel lai in ti ko, cun Mara kan i tel lai in ti ko. An ka chimh cang. Cun sizin nih ZBC an i tel cu kan i tel lai in ti ko. Tu Zo ka vong sawm hna lai. Falam zong cu ka sawm ciami hna an si. Aa tel cu an tel, an dihlak an tel lo zong pei lo. Ṭuan ko hna seh. Le khati khan aa tel kho zat kan ti si ahcun Pathian nih a kan thluachuah ahcun kan ṭuan khawh ko lai. Kan ṭuan khawh ko lai ti ka ruah. A dangdang nakin a dangdang ka siaherhmi pakhat cu Tidim. Tidim hi an tam nain atu tiang ahcun Khrihfa vialte banabia CBC USA bantukin Khrihfa vialte organize tuah zau in ve an um kho lo. Mah kha kha duhsa tein ziah nan tuah lo, ziah nan tuah lo, Khrihfa vialte hmunkhat tein nan pum kho lo ma ti forh an hau, thapek an hau, chimh zong an hau. Le mah cucu kan tavuan ngan pakhat si. Tidim khan tampi hruaitu zong ṭhaṭha an um, thazaang tampi an nei. Annih cu vei sipuazi le cun ṭhawng cu mu America zong an ṭhawng cu mah kha ka COC COC ah lut ve hna sehla zeitluk in kan ṭhawn hnga ti ka ruah tikah anmah kha biapi ngai ah ka ruah. Sinain kan sawm khawh rih hna lo zongah ngaihchiat awk si lo. CBC USA a dihlak in kan ṭan si ahcun kan thawk khawh ko lai. Kan thawk khawh ko lai. Nikum ah 2012 ah ka minung pakhat fang nga cio thawh law kan ti an thawh dih ko cu. Mah khakha minung thong 14 nih fang nga cio kan thawh ahcun thong 60 hrawng kan hmuh lai kan ti. Sila cu hnak tam kan hmuh. An thawh ko cu. Le cucaah cun 2013 thawk in Laimi paoh nih minung pakhat ah CCOC rianṭuannak ah 25 cio thawh u kan ti tikah an thawh ko lai ti ka zum kho. Ve an thawh kho lo a thawh kho lomi an um si le duhsah tein kan i chim lai. Zeitin nan thawh khawh ah ṭha ri, zeiruang nan thawh kho lo ti pawl duhsah tein kan i cawnpiak lai, ṭha ko lai. Siasin ka pa, atu CCOC kha voi khan ah kan rak tuah lio ah khan Tedim lei kan umnak zong cu tampi rak i tel va si cang ko Falam lei zong cu. Atu ah te follow up kan ti i atu Tedim hna cu hei ti ko lo ahcun zo zo na van ti cang hna mu. Atu kan tuah dingmi zong cu ZBC zong cu naite thla ni 23 ah khan CBC ti cun le si cang i Chin timi chungah hin aa tel lomi hi Chin timi chungah an lut duh ti lo va ti ko usih law. An luh dih Chin timi chungah an luh duh ti lo tikah hi Tedim lei kan unau hi cu na va forhfial hna zongah ruahchannak hi tam tuk um kei ka zum lo. E khana ka te na hmuh ning a si. CBC tin thlenmi nih hin ZBC hi zeitluk in dah khi impact a tuah ti na ruahnak si? Atu cu ZBC kha CBC an ti cang si ka mu. Chin Baptist Convention an ti. Atu hi Kalimi meeting an tuah tik zongah Kali Valley Baptist Association timi kha association pathum an cang i mah kha association pathum kha Chin Baptist Convention in an chuak ti ka theih. Mah kha chuah kha a detail cu ka thei lo nain thil pahnih um kho. Thil pakhat cu CBC nan ti chung paoh ahcun kan i tel lai lo tiin permanent in chuah si kho. A dang cu mah hi CBC ZBC kha CBC ah thleng usila timi suinuinak bia i ceihnak kha cu kan i tel lai lo an ti si kho ti ka ruah. Le mah cucu a pahnihnak kha va siseh la ka duh. Va siseh la kum khat kum hnih an i tel lo zong a duhsah tein kan duhter ṭhan te ko hna lai ti ka ruah. Cun Tidim a dihlak tein cun Chin timi han in tel duh lo. Sihmanhsehlaw Zo pawl an i tel. ZBC ah, CBC ah. Cun Sizin an i tel. Cun an area kha a min zei an ti dik ka thei. Dr. Do Sian Thang te an Dr. Do Sian Thang kha an hruaitu a si. Khrihfabu pa zeizat dik an si. Association nang ten an um. Mah kha zong kha ZBC ah CBC an i tel ko. Le cucaah cun Tidim a dihlak tein an i tel lo ti si lo. Tidim chungah zalak CBC an i tel ko. Le cucaah cun CBC Chin Baptist Convention le CCOC kan ṭuanṭi lai ti si ahcun Tidim lei kan unau zalak te CBC chungah aa telmi he khan kan ṭuan ko lai. Le hika America i ramdang a ummi Tidim pawl hi zeidah an lawh lai cu ka fiang rih lo. ZBCC lio zongah a vei America ummi Tidim pawl nih an i tel kho lo si ahcun CBC a vong si chinchin cun an i hlat chinchin kho men. Sihmanhsehleh an thinlung ka pur rih lo. Thinlung zeidah lo ti kan i sak rih lo. Le ṭuan ding tampi a um. Kan Laimi kan ṭuan ding tampi a um. Siasente makha hi atu kan hnu tan i interview an interview an tuahnak ah sau pah cang rua dah ka ti holh kong ah khan ti i holh kong ah khan common language kong ah khan Laimi nih khan aho hmanh kha Falam nih Falam holh an duh Hakha Thantlang nih Hakha Thantlang holh kan duh i Tedim nih Tedim holh kan duh i atu hna lawng Tedim hna cu mi cheukhat cu Zomi ti bak khan an dir cang i Chin ti hmanh khan an pom duh ti lo va si kaw common language nih kha na duhnak kong kha na chim asinain a phi na chuahmi kha cu Mizo kha siseh law ti na hei ti na ti Mizo cu ramdang holh a si fawn na tiah na ti hoi. I mah hihi kan holh ai ai dan chung paoh hi cu kan i funtom kho lai ti hi ruah a har ngaingai. Cu na ti zongah CBC GS nih a timi kha a bia chimmi te kha kan rianṭuannak chung zong kan holh te kan i danmi nih hin kan thazaang hi a derter tawn ko i tihin cun ZPC zong hi a kal thai te kho bal kan i ṭhen hau te ko lai. Kan i ṭhen tik zongah zoh dawh te tun kan i ṭhen te lai a ti. Mah khakha hi holh kong ah hin zei tikhin dah a phi na chuah khawh cangmi hna um maw? Zei hi dah a ṭha cem hnga tiah na ruah? Ai holh kong cu vei kan Laimi ca cun holh kong hi vei a har bikmi pakhat si rua ka ti. Vei kan pu Zarhe Lian cauk ka ṭial i Zarhe Lian of Burma ti ka ṭial. Common language kong ah hin amah he kan i suinui tawn i amah a timi cu Laimi kan dihlak kan Kawl holh hman ding si ko a ti. Le kei nih le ka duh lo. Laimi si ahcun Lai holh kan neih a hau. Asiloah kei cu Kawl holh nak hmanh Mirang holh cawng seh la ka duh deuh ka ti. Laimi cu Mirang holh vei kan uar cu. India ah khin Naga hna khi Mirang holh an uar cu. Ka theihnak bantuk si Naga ah khin an common language cu Mirang holh si seh an ti an ti bantuk. Le cu bantuk cu si kho hnga maw ti ah dawkaw 1990 zeizat hrawng 1996 97 hrawng ah maw Laitlang ah English for 21st century timi kan thok cu. Dr. Pau Khan En te, Sa Sang Or te, cun Dr. Cung Lian Hup te, Dr. Thang Za Tuan te pawl ka sawm hna i paruk pasarih kan tuah cu Tidim, Falam, Halkha, Mindat, Kalaymyo, Thantlang, hmun ruk a um ze dik Mirang cawnnak center kan tuah dah kaw kum zeizat kan kal kum nga kum ruk kan kal rua ka ti paisa kan neih lo ca kan ngol kan kan i timhmi cu Laimi cu Mirang holh uar pawl kan si cun kan ca zong alphabet English alphabet kan hmang mah hi kan ti ahcun kan future caah Lai holh hmanh si loin Lai holh cu secondary language ah kan hman lai i kan common language cu Mirang holh siseh la ziah poinak um Kawl holh nak kan cu Mirang holh ka duh deuh zeicahtiah international language si Mirang holh cu Mirang holh kan thiam si ahcun international level ah kan i tel kho lai. Kawl holh lawng kan thiam si kan i tel kho lai lo ti kha kei ka ruat. Le cucaah cun Mirang holh va si kho seh ti kha saduhthah a si. Atu zong ah khan mah kha saduhthah rih ngai. Sihmanhsehlaw mah kha ka biatak te ṭuan a hau. Kan ṭuan kho hnga dik maw ka thei lo. Kan Laimi lakah common language pakhat kha cang te seh timi hi cu atu tiang ahcun kan har ngai. Kan harnak cu kanmah le holh cio kha duh si kaw kanmah holh cio duh cu kan mawh lo cu mu. Kan holh thlau cu hohmanh nih kan duh lo cu a phung si ko. Sihmanhsehlaw zeidah cang te lai ti kan vei Mizo holh a si kho lai maw ti ka rak ti balmi cu Mizo, Mizo, Mizo holh a si lai man linguistically a si kho. Linguistically ti cu kan hrihhram ah aa pehmi a um. Falam holh le Mizo holh, Halkha holh le Mizo holh, Tidim holh cu ka hngal tuk lo. Matu hna ka kal Matu holh 1960 hrawng ah Mizo holh an thiam ngai te dakaw. Atu an thiam nih ma ka thei lo. Linguistically, culturally a si kho ngaimi si common language ah. Sihmanhsehlaw politically a si kho rua lo. Politically a si va si kho seh timi cu Mizo holh ti lo in Hualngo holh kan ti a ṭha hnga. Hualngo holh Mizo holh ca khat ko rua. Sihmanhsehlaw Mizo cu tlawmte si hna kaw an ve Mizo ti a Hualngo khi mi tlawmte si hna kaw an anmah nih khan hruaitu an cang kho rih lo. Le cucaah cun holh timi cu hruaitu um hau cu. Hruaitu biatak te um lo si ahcun holh cu common language a kal kho lo. A chimtu tam a hau, a hruaitu um a hau, cun caan saupi kan experience a hau. Mah kha pahnih pathum um lo a si ahcun. Cun common language ah hin duhsah tein a si kho men te lai ka timi cu a si ti ahcun biaknak lei ah hin biatak tein kan pakhat ah vong cang usih law meeting tuah, conference tuah, civui tuah, He tiah holh dang holh dang kan i kom kan i kom kan i kom lai i a lulu in duhsah tein evolve a tuah khomi thil a si. A lulu in evolve tuah khomi si kan i theih tik si ahcun holh hnih holh thumpi zong kan tlang holh cang kho ko. Bianabia Switzerland ah kan kal. Switzerland ahcun Switzerland anmah holh te um an hmang. German holh an hmang. French holh an hmang. An dihlak an thiam dih. An duh paoh an ṭhuat. Ka uar ngai hna mah kha. Ah, Laitlang zong ah hin an nih cu an i tlawng kho cu mu. Laitlang ah hin batazi len pakhat va si sila i tlawng sila he sian kai ti conference tuah ti meeting tuah ti civi tuah ti va um sela holh hi holh tumpi Tidim holh Falam holh Mindat holh Halkha holh pathum pali pi thiam dih cio ko sela kan common language cu kan duh pak kan pick up lai si ko ta a si kho ngaimi si tiah ka ruah. Cun ni ni atu tukum zeitik a si nikum ah ma si ZBC ciwi ka vong kal tikah Zokhua an tuah i hla an sak tikah an hla cauk kha Tidim holh an ṭial, Falam holh an ṭial, Hakha holh an ṭial, Mindat holh an ṭial, Kuki holh hna an ṭial cu. Le an meeting tuah tikah an duh holh paoh an sak. Ai ziah mai kei kei ka chan lio mai ti nan tuah tuah bal ṭung lo. Kei ka chan lio 1960 hrawng ah 70 hrawng ah khat khan kan tuah lai ti hna usih law an duh hnga lo. Atu ahcun ZBC an duh cang cu. Mah kha phun tam phun tampi holh in nan sak ko. Ah ziah mai hihi tlang holh lei ah another step an lak cang hei ta ka ti len cu. Le cucaah cun kan ruah lo pin duhsa tein evolve a tuah kho i kan holh hi vei common hi nainganzi aya hi common language a si ti kan ti khawh lo hmanh ah duhsah tein amah tein evolve a tuah kho men te lai. Mah cu sau nawn kan hngah rih hau. Atu caan ahcun ka ruahnak ah nainganzi lei zong an ti kho lai ka zum lo. Vei number one violent reaction um kho. Hohmanh nih kan duh lo mah kha. Cun number two kan thinlung a kan ṭhen dih lai. Hohmanh nih thinlung ṭhen ding kan duh lo. Number three practical in van tuah awk kha atu cu atu ti lio cu kan ti kho rih lai lo. Sihmanhsehlaw duhsah tein evolve tuah tuah seh ti kha ka ruahnak si. Duhsah te ra te ko lai ti ka ruah. Okay. Ah, pa cu ti si ahcun teh atu colony chan lio hna khan hei ti ko ahcun mah missionary an tuahnak paoh ah khan banbia Spain nih an tuah ahcun RC an lut vial i Spain holh zong an thiam vial. Cun kan nih le hna cu American hna an ra i tiah American Baptist hna kan luhter i anmah American holh zong kan pu kan pa hna nan nan rak thiam taktak. I atu zong cu teh CCOC follow up an i timhnak hmunhma pawl ah hin teh amah Pathian bia Pathian thawngṭha kan i chimh hnu hna hin teh kanmah Hakha Thantlang nih CBC USA le CBC nih an i ṭuai an tuah ko ahcun hi Hakha holh le Thantlang holh pawl hi teh va chimh va chimh awk an si ko lo maw tiah na hei ruat maw? Ca lei zong hi hi lei ah hin ti si law tampi hmunhma kan lak khawh ko la tiah na hei ruat tak maw? Mah cu zong cu vei practical in a cang kho ngaimi si. Bia CCOC kan tuah lai. Mindat palet kan palet kan ko ah mi kan thlah lai. Mi kan thlahmi hna kha na nu holh va hmang hlah ti kan kham kho hna lai lo. Kham khawh phung zong kham phung zong si lo. A holh cu a holh hau. A family hna na kal si ahcun a family le kan va holh lai. Mah cucu thazaang pek ding si ko. Cun atu i CCOC kan tuah tikah mi kan thlah hnga dingmi hi Kawl holh thiam seh kan ti. Cun rian a va ṭuannak hnga hmun zong kha a holh kha va cawng seh kan ti. Zeicahdah Kawl holh thiam seh kan ti ti si ahcun Mindat palet kan palet le kan kaw hin Kawl holh kha an dihlak nawn an thiam. Mah cucu an holhmi kha in bia va chim, phung a va chim khawh kha ṭha te kan ruah. Le Kawl holh thiam lengah rian a va ṭuannak kha Mindat si cun Mindat holh va cawng seh, Paletwa sin Paletwa va cawng seh kan ti. Le cucaah cun CCOC hi bia nikhat khat ah pastor evangelist phungchimtu 100, 200, 300 zong thlah kho si law atu ah minung Pastor 60 training tuah hna u kan ti. Mah kha 60 training kha ahodah kan lak hna lai ti kan i fiang rih lo. Number one i kan ceihmi cu Mindat Paletwa kan Palet kan kawi a um ciami pastor si ciami kha training tuah u kan ti. Training tuah an duh ngai cu. A um ciami kha first priority kan pek lai, kan train hna lai. CCOC kan i tinhmi mah hi dawk a si. Ṭha tein orientation kan pek hna lai. Thei lo in ṭuan hna hlah seh. CCOC cu Laimi vialte Khrihfa can dih kan i tim dakaw. Pathian nih a kan thluachuah lai. Pathian nih a kan duhpiak ko tiah kan ruah. Ramdang in he tiah kan ṭang lai. Kan in bawmh hna lai. Nan lahkhah lawng si lo. Clinic zong a herh le, sianginn zong a herh le, border zong a herh le kan ṭuan lai. Laimi dihlak Khrihfa si ding hi kan i timhmi si dah kaw ti kha vei an lungfiang lak ko in kan chimh hna hau ka ti. Le cu tikah cun va ṭuan tikah a hlan bantuk si hlah hna seh. Pathian caah, Laimi caah Khrihfa an sinak ding kha kan thlahmi hna kha mei alh in va alh hna seh ti kan duh. Mu mei an val hna seh ti cu holh ṭha si lo men lai. Sinain Pathian caah Khrihfa an can khawh nakhnga, Laimi vialte Khrihfa an can khawh nakhnga kan thlahmi paoh kha mei alh in val hna seh. Le cu tikah cun kan ti khawh tik a si ahcun bianabia Thlantlang, Thlantlang le Halkha tambik kan thlah hna a si ahcun duhsah tein an va chim te ko lai. Ngai ti ahcun 1950 hrawng in to uk ti bantuk, ceih kio ti bantuk, khoh thung ti bantuk kan thlahmi hna kha halkholh hmang lawng te kan si. An va ṭuannak ding ah khan halkholh an va, an va, an va thiam ko cu. Le ma cu thil ṭha si ko cu. Bianabia Tidim pa thlah sel Tidim holh an thiam ve ko lai. Zo pa thlau seh zo pa an thiam ve ko lai. Khati khan duhsah tein a chiah lai i tu hnu kum 50 zeidah lai a lawh lai ti kho man kan chim kho lo. Pathian nawl si te ko seh. Le sihmanhsehlaw kan ṭuan cu a hau. Kan thlah hna cu a hau. Anmah Mindat Paletwa kan palet kan ko um ciami vialte khan kan train hna i a zat lo paoh kha cu a lenglei in kuat a hau ko lai. Le mah khakha a lenglei in kuat ti tikah chaklei Laitlang bik kan si. Chaklei Laitlang bik kuat ti tikah thlanglei Laitlang nih chaklei Laitlang nih an kan uk tuk ti thinlung an neih lo ding kan i ralrin hau. Atu ahcun ram rammui ah evangel kan thlah lai kan ti ti lo. Rammui in si ti kan ruat lo. Mah kha mah kha rammui ti holh kha hmang ti hlah kan ti hna. Rammui in si lo. Sihmanhsehlaw kan Laimi lakah Khrihfa a si rih lomi hna sinah thawngṭha bia kan chim lai kan ti. Le cucaah cun mi kan thlahmi hna zong kha a holh i ralrin kan duh. A lungput i ralrin seh kan duh. Zeicahtiah kan u kan nau pen si cu nautat awk an ṭhat lo cu ta. Cun kan holh aa dan cu vanchiat sihmanhsehlaw ngaingai ti a hramthok tein Baptist missionary nih American Baptist missionary nih a hramthok tein Mindat caan rak thok ko cu, season caan thok ko cu, Halkha caan an thok ko cu. A hramthok tein Mizo lei bantukin mah hin an hman lai tiah kan ti hna sehla cu vial si hnga nain an rak kan ti lo. An rak kan ti lo cu kan zawn an kan ruah tuk caah si kho. Asiloah an rak hmu kho lo zong si kho. Sihmanhsehlaw an kan ti lo, zeiti awk ṭha ti lo. Sual kan phaw hna lo, hi tluk an kan ṭuanpiak cu American Baptist Missionary nih kan i lawm ko. A dang ṭuanmi um ding kha cu kanmah ṭuan ding si cang. Le zeitik tiang dah kan zat a vei, zeitin dah hi holh kong hi kan i buaipi rih lai kan fiang lo. So ni khat khat cu kan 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 ti khawh te ko lai. Zeican sau, zeican tawi chim kho si lo. Mah cu zeican tawi, zeican sau ti kha zei zei nih dah zei nih dah zei par ah dah aa ṭhumh lai ti ahcun a ṭuantu hna bianabia kan von thlahmi hna lawng si lo. Anmah khilei a ummi hna zong kha nih response kha biapi ngaite. Bianabia chaklei Laitlang ah a vongmi hna kha vei an kan let khan lo si ahcun zeitindah adjustment kan tuah lai ti kha ruah ngai hau. Cun thlanglei Laitlang i rianṭuanmi vialte zong kha bianabia Atu ahcun ka theih bantuk si cun Mindat holh kha Mindat le Kanpalet nih an hman khawh ti si. Mindat holh kha Paletwa ah hman khawh si ve maw? Zeidah lawh ka hngal lo. Cucaah cun an dihlak hmat kha holh pakhat cawng hna sehlaw an dihlak an i fun khawh a si ahcun chaklei Laitlang cawng pakhat cawng ve usih law holh pahnih holh sawm thumnak cun pahnih cu ṭha cu. Kha bantuk tete khan duhsah tein ngiar ding si ko. Kan ngiar khawh te ko lai tiah ka ruah ko. Ah, cuti si ahcun atu CCOC ṭuannak ah hin phaisa chawva hi tampi CBC USA zong nih pek an i tim i hi CCOC ṭuannak hi thlarau rian ṭuannak si tikah hi ah hin phaisa hiti chawva in ṭuan luaimai ah hin kan hei kan hlawh a tling deuh hnga tiah na ruat maw? Phaisa hi a biapi si ve ko tiah na ruahnak um maw? Paisa cu paisa hin kan i rinhchan bik lo. Kan i rinhchan bik cu Pathian thluachuah a si. Pathian nih a kan thluachuah ahcun paisa ngei lo zong kan hong min ko. Kan hong min te ko lai. Pathian nih a kan thluachuah lo ahcun paisa kan neih len zong kan hong min lai lo. Number one cu Pathian thluachuah a si. Mah kha Pathian thluachuah kha kan lungput par zong a mu ṭi. Laimi nih kan lungput kha Pathian thluachuah ding in kan put ve hau. Mah khakha Laimi nih an kan ruah sual tawnmi cu kan ruat sual hna le ka duhmi cu CBC USA nih thlanglei Laitlang CCOC ṭuan usih kan ti tikah Halkha holh ve common language ah cang seh ti an duh caah CBC USA tiin an ṭang ti unau dang nih an kan ruah si ahcun hmaan lo. Mah ka ti holh Lai holh, Halkha holh, Thlantlang holh, thlanglei Laitlang ah mi tampi nih holh hna sehla tiah kan duh caah mah hi kan ṭuan si ahcun Pathian nih a kan thluachuah lai lo. Zeicahtiah holh midang nih holh ve hna seh tinak kan ṭuan si ahcun sau ah kan rat lai lo. Phun ṭanh in ṭan hau hnga. Phun ṭanh cun anmah thlanglei Laitlang zong in kan let khan pek lai lo. Le cucaah cun mah kha kha mah kha ti kha i timh awk si lo. Kan i timh awk cu kan dihlak tein Pathian zumtu kan si ah kan duh. Pathian nih a kan thluachuah lai tiah kan ruah. A hlan zong ah thluachuah cang hna CCOC kha. Atu zong ah kan thluachuah ko lai tiah kan ruah. Cun Pathian ram kauhnak caah biatak tein ṭuan kan duh caah chawva zong cu kan herh cu ta. Chawva lo in cun kan ṭuan khawh ṭung lai lo. Cucaah cun nan chawva te siang tuah u ti kan nawl hna lai. Number one cu Pathian thluachuah a si. Kan, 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 kan lungput ning, kan i timhmi, zeidah tlinh kan duh timi kha Laimi dihlak in Khrihfa siu siu ti ka tlinh kan duh. Mah cu ahcun chawva herh maw tiah cun herh lai. Mah cu chawva cu zeitindah kan, kan kawl lai timi kha hitin kawl a si la kan timi kha ve atu ahcun America lawng kan si rih. Europe nih tlawmte an kan, an kan bawmh. Mah kha chawva kha number one ah kan chiah sual lai ti phan um ngai. Cun a ṭuantu CCOC committee zong ka ti tawnmi hna cu chawva rin in maw bia chim lai sual lai ciu ka ti ṭheo. Chawva kan nei tiin kan bia kan chim sual si ahcun Pathian nih a kan thluachuah lai lo, unau dang zong nih an kan, an kan zum lai lo. Cucaah cun chawva kan ngeih tiin bia chim hlah usih. Kan lung zong ah mah kha um hlah seh. Pathian ram ca hi kan duh. Zeitin a chawva kan kawl lai, kan herh hi tah ti tu kha ra seh la ṭha. Ah, cuti sin ka pa. Atu hi te CBC a hlan lio ZBC ti hi he nan i chawnh tawk khi zeitiang khi dah nan phak cang cun teh hi hi zeitik bak ani nan khiak cang maw zeitik ah khan dah kan thawk te lai tiah nan timi hna maw zeitiang dah nan chawnh cang? Atu i atu i kan khiah ti cu vei a fiang rih lo. Dr. Cung Lian Hup Kawlram a ummi a kan thanhmi cu July ni June ni riat hrawng khi a ti. Kanmah CCOC committee hi May thla chungah kan i tong lai. Mah cu ahcun June thla kha a fian si ahcun ahodah kal lai ti kan khiak lai. Pakhat maw kan kal lai, pahnih maw pathum maw fiang rih hlah. Le mah kha ah khan ṭha te kan i ton khawh si ahcun ZBC aho vial dan tel lai ka thei lo, ka ruahnak office bearer cu si ṭheo lai. ZBC, CBC Officer Council cun field pali a ummi an GS le an mission director cun America lei in pahnih pathum maw kan va kal lai i ni zeizat dah a herh fiang rih hlah. Zarh khat zong si kho, ni hnih ni thum zong si kho. Kan ṭuan ciami zalak te um. Keimah le Sangun Oi kan kal tikah ZBC Officer Council he ni thum chung kan i suinui. Mah kha ka caan um dih ko. Mah kha tampi an hman khawhmi si te ka ruah. Zakhat a sawm ko cu mah khan hman kho lai. Cucu zalak te kan ṭuan cang. Kan ṭuan cang si kaw ka ruahnak ah tampi an chap hmata ni khat ni hnih ahcun dih ding si ko, ni thum ni li cun dih ding si ko, zarh khat pipi hau lai ti ka zum lo. Mah kha tikah khan detail in an suai tikah cun mah cu hnu lawng ah first step zeidah kan lak lai ti te hna kha a um te lai. A hlan i kan rak ruahnak ahcun Dr. Cung Lian Hup vei a hlawh a tlin si ahcun training kha va thawk colh seh kan ti. Atu ahcun training va thawk colh khawh dawh a si lo. Zeicahtiah ZBC he le field pawl he June thla ni riat i suinui seh ti kan duh. Sihmanhsehlaw a dang pakhat kan rak ceih ciami a si kho rih lai ruan ka timi cu July thla ni 33 kha Judson American Kawlram phanh ni si. Mah kha ni ah khan CCOC official in kan thok tiah a ti vei ze kan ti lai dah thlacamnak le biachimnak te um sehla Kawlram zong ah America zong kan ti, Europe le Australia kan ti kho lai dik maw? Mah kha kha kan duhnak cu Judson Kawlram a va phanh ni ah khan CCOC second round asiloah follow up kan thok, official in kan thok tinak um sehla tiah kan ti. Mah kha kha America zongah Kawlram zongah upa pawl nih an thinlung an chia ko lai mah kha. Cuti si ahcun ka pa hi kong he pehtlai in pakhat te hi tluk na van chim chan thlanglei Laitlang ah kanmah Laimi chungin kan unau chungin hi tluk thlarau tlaumi an tam ko bu lio ah hin miphun dang sinah hei ti ko sih law Kawlram lei hna khan a ṭuanmi tampi an um i mah hihi cun kanmah Laitlang zong ah cun Nata pawl nih khan a kan heh tiah phungki lei ah khan a kan ṭuan hnawh chih ve. I hi ah hin kanmah Laimi nih hin kan lungput hei siseh tiah saduh ka hei thah ve mi cu khatlei kam ah Kawl pawl sinah kan va ṭuan ve ko bu ah hin kan Laitlang ah hi bantuk kanmah kan unau simi tampi thlarau tlaumi um rih ko caah hin kanmah nih Laimi nih hin cun kan ruahnak ah hin cun hi Laitlang lei deuh hin vei khi kan thazaang van chuah deuh rih ko sih. Hi tluk in ziah kanmah kan unau zong thlarau tlaumi tampi ve rih ko ṭung. Ya Kawl lei ah hin hi tampi hi tampi zuang ve mi um tikah hihi Laitlang le thazaang kan pek deuh rih awk si ko. Kan unau hna hi support rih hna seh kan hei ti la maw, asiloah thlarau tlau cu khoika lei poah rak ṭuan ah a ṭha ko nan ti cun teh khuazei hi dah thazaang kan pek deuh awk si? Ban bia thu cu thawh bur a tam ngai. Kanmah hi ka US le bang ahcun Kawlram lei he Laitlang lei he a zei hi dah CCOC ma thazaang kan pek deuh awk si, Kawlram lei hi dah thazaang kan pek deuh awk si? Khatlei kam ah kan ziah kan Laitlang lei ah Buddhist pawl nih tluk in na dah la hna nih mu a kan cil hnawh lio ah hin a zei lei hi dah thazaang kan chuah deuh awk si tiah na ruah? Oh, keimah cu keimah ruahnak ahcun Buddha bata sin i Laimi nih vei Pathian thawngṭha bia kan chim cu vei tam lak te kan chim tu hi an ka chimhnak ahcun vei ah khin Kawlram ah khin Kawlram dihlak mu Laimi lawnglawng Pathian thawngṭha bia i a ṭuanmi hi 700 hrawng an si an ti. Sa thawng hlei a ka chimhnak cu Renkun lawnglawng ah khin Laimi Pathian rianṭuantu 500 kan um a ti. Mah cucu thawngṭha bia chim a vaktu 700 hna Kawlram kan um si ahcun Pathian thangṭhat ding si. Khuaruahhar si ka ti. Sihmanhsehlaw mah khati an vah lio bu ko ah khan America lei zong in kha bantuk a vakmi lak khan tangka tampi kan kuat ve ti ka ruah. Sihmanhsehlaw atu CCOC cu focus ve concentrate kan tuah awk cu Laitlang si tiah ka ruah Laimi lakah. Zeicah tiah cun number one kan Laimi lakah tam tuk Khrihfa a si rih lomi an um cu ta. Cu Paletwa kan chimhmi cu vei khua 300 ah Khrihfa pakhat hmanh um rih lo cu ruah khawh ding si lo tiah ka ruat. Kan ti hrimhrim hau tiah ka ruah. Cu hnuah Nahtahlah nih cun biatak tein an vei kan ken kan phelh ti sehla Khrihfabu kan ken kan phelh le mah khakha zeiti tal kan ti lo ahcun an kan lak lengmang ko lai. Cun number 3 Khrihfabu kan si lawnglawng Laimi hi kan dihlak tein kan i fun kho lai ti ka ruah. A cheu Bodhabata a cheu Khrihfa si cun kan lung aa khat bal lai lo. Uknak lei zong kan har lai ti ka ruah. Cucaah cun kan dihlak tein Khrihfa kan si ahhin kan lung cu aa naih deuh ṭheuṭheu lai. Kan holh aa dan zongah kan lung cu aa naih deuh ṭheuṭheu lai. Zeicahtiah contract tam tuk kan neih cu ta. Cun Nahtahla nih an kan timi zeiti tal in maw kan ṭan ve hau. Kan ṭan awk hrimhrim si cu. A Laimi hrimhrim Khrihfa si rih lo cu kei cu ka let khan kho lo ti seh la. Le cucaah cun Laimi la kan ti ring hau ma kha pathum ruang khan kan ti hau ka ti. Cun a dang cu Bible ca zong a phung zong ka chim cangmi zei ka ti dah tiah Bawi Jesuh nih a zultu pawl a chimh hna tikah zei ti dah tiah keimah ka thawh ṭhan ka thawngṭha bia hi Jerusalem a chim u, Judea a chim u, Samaria a chim u, vawlei khuazakip a chim u a ti. Le kan Jerusalem cu zalak te kan chim cang te ka ruah. Kan Laitlang chaklei Laitlang hna cu kan Jerusalem an si dih cang ka ti. Kan Judea cu Lairam, Chin Pine, kan ti hrimhrim hau ka ti. Bawi Suh nih pe kan fial cu ka ti cu keimah ruahnak cun mu. Jerusalem cu Judea ram capital si. Judea cu district pakhat pi si. Pine pakhat hrawng. Samaria cu Judah mi an si lo sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih a pathumnak ah chiah. Bodhabata Kawlmi a sawchin zong va si hna sehla vawlei khuazakip cu nan theih cio ko. Cucaah cun Bawi Jesuh nih a kan timi kan Jerusalem, kan Judea, kan Judea kan biatak tein kan siter hau ka ti. Samaria kan kal hlan hmate ma ti ding si ka ti. Le cucaah cun Bawi Jesuh Khrih strategy a planning si ko lo maw ka ti cu keimah ka ruahnak a planning si ko lo maw. A hlan ah kan Judea kan thawknak kum 16 kan tuan i kan ngol ngol ding si tung lo ngol hlah usila tu ah hin CCOC second round ti follow up ti tuan hau ti hnga lo ka ti lengmang cu. Sihmanhsehlaw kan tuan ṭhan hau. Kan Judea an si. Mai kan ti dih kum zeidah kan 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 rauh lai kan thei lo kum 15 ma kum 20 kum nga ma kan tuan lai za seh kan ti cun kan Samaria kan kal ko lai ka ti ko. Kan aso chin Arakan kan kiang pawng kan neihmi vialte Kawlram hi cu ka ruahnak ah Pathian nih thluachuahnak ṭha tiah kan pek atu tiang kan pek mi kan ti si ahcun zalak te kan ti te khawh te ko lai te ka ruah. Atu ah vei Timote pa hrang Rangoon kan i tong i Naypyidaw biakinn ka sak lai ti cu. Zeitin ka ti Naypyidaw pastor a ṭuan le a timi cu Naypyidaw hmat ahcun a ti Hlutdaw inn pawng ah bei mi upa pawl umnak ah inn hmun ka cawk ti. Inn hmun pali ka cawk ti. Mah khan biakinn ka sak lai ti. Naypyidaw zei na ti lai dah Chin Baptist Church ka ti lai ti. Ka khuaruah a har. Ah, vei dang sang ngun oi tiang ka ti. Ka duah mah hi vei Timote pa hrang hi biatak ten kan bawmh hau. CBC USA nih cun thonghra hna kan pek hau. Naypyidaw hi Chin Baptist Church ka sak lai timi sak khawh dawh a si cu khuaruahhar si lo ma Pathian khuakhan si lo zeitin amah nih ti khawh lai. Cucaah cun biatak tein kan ṭanh a hau ti zong ka ti len. Cucaah Laimi zong nih khuazei kan umnak ka paoh ah Naypyidaw hi Chin Baptist Church sak ding hi hei kan kan saduhthah si cio sehla thawh cio u law pe cio u law sa tuah sehla amah nih khan a timi cu Kawl holh an hmang Laimi lawng si lo Kawlram chung ummi vialte a sawm dih hna cu an ram Pathian bia dih cu khan ah khan inn sawsawh dah tu can sak cu Pathian biak cu khan hna zong kha keimah ruahnak ding ahcun Timote pa hrang a ṭhawn caah a si lo. Pathian nih lam a kan sial piak si lai Laimi ti ka ruat cu. Cucaah cun hiti ka tuah tikah hin ramdang zong ah Laimi khuazakip kan i kan kan cozah nih kan ṭhek darh dih ti a si lo mu. Kan i ṭhek dar dih. Sihmanhsehlaw kan umnak ka cio ah Pathian kan biak. Kan i fun Khrihfabu ah. Bu tampi tuah hmanhsehlaw Khrihfa kan si. Biakinn kan tuah. Pathian ram rianṭuannak caah tiah biatak tein kan ṭan a si ahcun Kawlram ah tampi rian kan ṭuan khawh ko lai ti ka ruah ko. Thlanglei Laitlang kan ṭuan lai, Kankaw kan ṭuan lai, Naypyidaw kan ṭuan lai, Renkun hmanh ah minung 500 an um cang si ahcun cun Bible sianginn 60 an sak cang an ti si lama Renkun lawnglawng hmanh ah aw kha bantuk zeihmanh va siseh la kan lungtlin lomi tampi va um pah hmanh seh law Pathian nih zeitin dah khuakhan lai ti kan chim kho lo. Le a kal ko lai i a rawk canhmi tete um lai, a ṭhami tampi um ve ko lai. Le cucaah cun a rawk canhmi kha remh kan i zuam lai, cun a ṭhami kha tha kan pek lai. Le kei cu very hopeful ka si ko. Ni khat khat Kawlram duhsah tein Khrihfa cang duhsah tein aa mer te ko lai ti ka ruat ko. Laitlang cu Chinpi ne cu Khrihfa aa mer cang. Reverse tu awk a ṭha ti lo ti ka ruah. Laitlang cu ve Khrihfa lei ah aa mer cang. Thlanglei Laitlang duhsah te tang rih duhsah te kan mer te ko lai aa mer ko lai.